Hello, tuni Kuki channel vejouse nabonuvin lemna hiuvin. Tuni video a hi unboxing, monitor thah akila in hiche hi unboxing ibol diu ahin, hiche hi sponsor ahipoi na, sponsor kibol lou ahi. Computer upgrade kibol ding jeh a chu 4K support monitor kila ahin, hiche chu unboxing ibol diu ahin, hiche video a hi hoina sa ahile, naloi napai koma share nabol in lang, aban le subscribe jong ana bol in ti chu kahin tem nom ahin, tuhin ana ve taute. Hiche hi akilah jouva monitor test kibolna a, monitor share kibol a ga kibol ahin na. Hiche chu avetsahna dinga hiche lai hung kitahlang mo maimai ahin, akoma laptop neocha hi veleu chun mini laptop ahin china, laptop tahtah jong ahipoi, mini laptop ahin, ahinla a processor hi ga kisei in lang le Core i3 Intel a ahin, ahinla tu chunga hi AMD processor a kona upgrade bol dinga kiti jeh a chu, hiche 4K support ho na monitor kihol ahin, hiche HP company a kona kila ahin, aman hi ahi ahile chun 18,213 man ahin, Amazon a kona kikhat ahin, hiche screen hi namu ahile hiche computer lui pa ahin, hiche processor jong hi Intel a ahin, ahinla hiche Core 2 Duo bou ahin na, software tampi a support lou jeh a chu computer hi upgrade kibol ding tia chu hung kigong ahin, tuhin hiche lai a hi monitor box chu Amazon a patna deliver ana bol uvin, tua hi unboxing ivet diu ahi na. Unboxing na vet jou teng le, nangin jong pha nasa ahile 4K support ding monitor dinga chu hiche hi manlhom tah jong ahin, aban le IPS display jong hi kit ahi na. Tua hi hiche ga domdoh leu hen, achunau hi ahoi lheh jengin, itobanga kitat jongle se theilou dinga sunga thil ipi ipi ham dimset a ana thun uva ana thot u ahin, hiche a receipt, aman jat ajih nau chu ahin, hichea hi video a vang hi namu chen theilou diu ahin, ahinla aman chu kasei jou tan, 18,213 man ahin na. Hiche 27 inch ahin, a display jong hi hoitah ahi, ajeh chu corner alen ho hi kidei talou ahin, ka monitor lui chu namu uvin, hichepa chu a speaker toh kitho ahin, ahinla hiche monitor pa hi a speaker umlou ahi na, speaker umlou ahivanga chu 4K support ahin, display hoitah ahin, aban le hiche hi a flat jong hoitah ahin, paset jeng ahi. Tuhin ana hongdoh hitin ipi ipi asunga hi ipi ipi koi uva ahilou ahile, ipi ipi toh ana thot thau ham ti ho chu ina vet diu ahin, hiche 27, kasei ma banga chu 27 inch ahin, display hi jat chom chom aumin, LCD aumin, LED aumin, aban le tua hi IPS kiti display khat aum kit in na, hiche ho chu avet nom ahin, asih langa ivet jongle apol imacha umlou ahin, hiche chu hiche jong hi IPS display ahin, aban le hiche laia ga ve leu hen, hiche a stand ahin ga koidoh hitin, aban le hiche lai ve le chun hiche manual system na, a manual pen ahin, itiham khat na, a fix di dan hetlouva, ahilouva ahile, ipi ipi um ham, ichan gei a support ham ti nasim nom ahile chun hiche manual system hi nasim a navet thei ahin, aban le tua hiche ga koidoh hitin, hiche agui khat ahin na, hiche computer CPU toh connect na pen ahin, aban le monitor pa hi direct a power a patna connect louva, hichea adapter puma hi, adapter mangcha a hi connect kibol ahin, adapter hin a power a control ahin, itiham khat na light ahung hat jep ma jongle a control thei ahi. Hiche ahi ahile HDMI connection ahin, itiham khat na computer screen khat na pat na screen khat na share nom a jongle hiche cable khu na jah thei ahin, aban le hiche hi adapter mangcha a nangin na screen a chu power na lah thei ahi, safe tah ahi. Aban le hiche laiya hi a stand khat aumin, hiche pa hi gave leu hen. Hiche a stand jong hi style tah ahin, peh deng dunga umlou na. Thih jang khat hita chu akol lum uva, aninga hi gave le chun hiche akang pen hi rubber ahin, aban le alaiya screw khat akoi uvin, hiche ahehna ding jong itiham khat na screwdriver aumlou a jongle khutna gaheh jeng thei ding, inop phat le hita chu galhep kit thei dinga asem u ahin, hiche aninga gakoi kit u hitin, aban le tuhin a display ana ve leu hen. Hiche hi a display pen chu, a monitor pen chu ahitan, hiche hi galadoh u hitin, a plastic ho jong gahongdoh u hitin na. Aban le gave leu hen, hiche ve le chun paset jeng hi ituh a jongle, ithem a jongle kihe ahin, hiche hi a fit ding dan ho jong hiche laiya ijakai atah uvin, hiche lai ve le chun paset jeng ahi. Aban le a display jong hi avet anom a nom, itiham khat na tulaiya chu atamjo pi chu computer iha vet nai le imit ho jong se thei ahin na, ahinla hiche IPS display ho hi computer naicha a ven lang, a screen toh naicha a tou jongle chun imacha effect umlou ding ahi ti chu iga sei u hintin, hiche HP a ahin ve le chun avet nal a, a design jong hi avet nal a, nal ahin, aban le hiche anunga jong hi ve le chun rubber aum kit in na, kijopna jouse hi plastic akoi uvin, nomtah a gakito jeng thei ahin, tuhin a stand galadoh u hitin, a stand tile hin thih khat akoi kit uvin na, atunna ding khat. Hiche chu a handle ti ding ham. Hiche hi ve le chun jolsel in ahoi ahoi khat ahin, aban le a fit ding dan jong hi abai abai lam hi, hiche asao lang pa hi natoh a, jou a kasei ma banga hiche screw umlou a hung naheh det thei ahi na. Hitia hi nakhut na hung naheh thei ahin, ahinla itiham khat na nangin nason louva, hiche nakhut na naheh chu det ponte nati ahile chun, screwdriver nalah a, screwdriver a kona hung tight deuh a naheh kit thei ahi na. Chulai a ve le chun ken jong hiche lai hi kason lou jeh a chu kaga hot, kaga soi ahile akiho det det jeh a chu tua hi screwdriver kalah a na, screwdriver a kona tight ding kati ahin, hiche lai a screw apeh len pa hung ngai ding ahin na. Itiham khat na screwdriver nanei lou ahile chemcha ho vel a hung naga heh det jeng thei ahi. Bailam tah a na hi, ahinla ha heh behseh jong ngailou ahi, ajeh chu hichea amahon anpeh pa a ihehna a jong hi ijakai hoitah a heh det thei option ahin, aban teng le tua hi screw a ga tight u hitin. Hiche monitor kachohna pen hi ajeh chu mi tampin nandong jiuvin na, itobang bang computer najah ham, itobang ipi ipi company najah ham atiuvin, hijeh a chu hiche hung kivetsah ahin, sponsor ahiloule sum kimu a hiche hi hung ki ikhat ahipon, keiman keima sum a kachoh a hita chu nanghon nin doh jeh uva chu kahin vetsah ahin, tua hi hichea agui thum aumin, agui thum a ijah ding tina ahipon, agui ni bou najah ding ahi, khat hi power a ding ahin, khat hi CPU toh connect na ding ahi na. Hiche chu ahin tuhin ga connect u hitin, screen ga share talouvin tuhin ga connect u hitin ga ve leu hen hiche ka computer lui pa chu ahin, hichepa hi LCD ahin na. Hichepa hin 4K support lou ahi. Video heavy deu in edit phat le kiboi ji ahi jeh a chu. Tua hi ve le chun, hichea hi ken ka laptop kasei pa i3 pa chu ahin Intel pa na. Ahivanga tu chunga hi AMD lang joh a kiche hen kiti jeh a chu AMD a upgrade ding a kiti in, hiche a screen ga ve le chun anom a nom ahin, aban le avet jong abai a bailam, thilbol jong nomtah a kibol thei ahin. Aban teng le hiche laiya CPU hi ga ve leu chun, RGB CPU ho khat kalah ahin, hiche ijat man ham ahilouleh ipi ipi kato ham assemble kibol ahi, hiche jong chu ivet diu ahi akit teng le na. Tuhin Kuki channel ve jouse, hiche chan chu ahitan, itiham khat na nanghon nahet nom a um a jongle nin kidoh be thei u ahin, itobang CPU ilah a assemble dinga chu ipi ipi processor hoi ham ti ho nin kidoh nom uva jongle comment a nin kidoh uva hiche dungjuia chu isei kit thei u ahi. Tuni video hiche chan chu hintin, tuni Kuki channel ve jouse nachung uvin kakipana kahin phongin ahi, kakipah e.